Akhirnya sampai di air terjun di KM 48 ya, 48. Ramai sekali. Belum pernah. Libur ya? Oh, anak gila loro ya? Loro. Ya. Lagi sekali. Ramainya. Banyak ya, 2 ya. Bagus tempatnya ya. Yang baru tahu ini? Baru tahu. Kemarin sudah tahu, cuma kata orang kan 2 kilo masuk jalan kaki. Ya. Dulu nggak ada akses kan katanya. Ini aja, itu aja. Sekarang kamu dan? Oke, kamu set. Slogan mobil. Beton. Pagi-pagi dan parah. Ada dua. Perawat tuh itu tadi. Yang tadi dibikinkan proposal daerah. Nggak bisa, ini kawasan hutannya itu. Akses jalan pun nggak bisa, kan ulat perusahaan HTI orang. Enggak boleh. Nggak, dana daerah nggak bisa masuk. Daerah nggak boleh. bisa.